Hello loite ho, welcome back to my channel. Tunia thusim isei diu chu ahile Predator. Athusim kipat pat chun vanleng lentah khat ni ahung leng chu kimun ahi. Hiche vanleng a kon chun ni ahung lengdoh sonin, khat chu van thamjol a um den in, khat chu leiset a hung leng lhai. Hiche jousen a chun twipi chunga chun helicopter khat ahi, sepai lamkai pau ahin poh pet chu akimun ahi. Asepai lamkai pau chu Arnold kitipa koma hi hung ahi. Arnold hi hiche film a hin Dutch akisah in ahi. Dutch in jong sepai lamkai pa koma chun, "Vo karahsal, mukha nalou nasot te, ipi thu um tam?" tin adong tan ahi. Sepai lamkai pan jong Dutch koma chun, "Vo golhang, i minister pau chu thingnoi mihon aman tauvin, gamlah a aheng tauve. Hiche lai gam a ahen u hin, iga huhdoh u ngai tai, nang jong kangaichai," tin map jong chu avetsah tan ahi. Chuphat chun Dutch in jong adonbut in, "I sepai panna sotpeh hita, hetphah talou, pension kiche tai, iba kei koma nahung dan ham o?" tin lungdong tah in adong tan ahi. Chuphat chun sepai lamkai pa jong, "Hilou, tua thingnoi miho aman ho hi mo thingnoi mi ahipoi, guerrilla warfare kiti, masanga KNA ho tobang chu hi lengthei u hi mo lou ahi, chua chu athem penpen, abol thei penpen naho lou ahi, naga bolchah lou le koima jou ding umpoi," ati tan ahi. Chuphat chun Dutch in jong, "Ahile koi koi toh kache diu ham?" ati tan ahile, chupet tah chun anung langa ogin khat ahung gingin, aga nung vet in ahile, aloipa chu ahi tan ahi. Chuphat chun Dutch le aloipa chu akhut akisak to lhonin, hitichun gal bol ding chun akitem tauvin ahi. Chujou chun Dutch lamkaina chun SEAL team ho chu combat dress a ahung kivon tauvin, hitichun jungle lah a chun helicopter chu ahung kithahsah tauvin ahi. Gamgil lah a chun ahung toi phei phei tauvin ahile, gammang lah a helicopter khat ana kibuh chu amu tauvin ahi. Chuphat chun amaho jong koi um ham tin akijot touvin, agave tauvin ahile, asunga amaho chu abon uvin athi tauvin ahi. Vanleng accident toh ho chu US sepai ahiuvin, amaho chu guerrilla warfare ho umchan velhia pang ahiuve. Hiche vanleng accident sunga tou ho, athemkhat sepai um ho chu thingnoi miho chun gamlah a chun abungbun ana khai uvin, avun ana lip uvin, hitichun melse tah in ana that uvin ahi. Dutch in jong aven ahile melse asah jeh chun aloi ho koma chun, "Koi kisahna ahi, hitia hi mi kibol ham?" tin adong tan ahile, aloi ho jong ahin donbut uvin, "Akisei sei ho, guerrilla thingnoi miho kisahna ahi," tin aseipeh tauve. Hitia kihoulim pet tah chun chunglanga pat hin light san deh duh khat a mi khat in guhthim a vetlhih jing u chu akimun ahi. Dutch ho loi jong phat chomkhat jouvin thingnoi miho camp kom chu ahung lhung tauvin ahi. Aga ve uvin ahile thingnoi miho chu aning aning a chu atoi lele jing uvin ahi. USA mi thingnoi mi a pang pasal khat pa chun, pasal khat chu lungsetna beihel a pistol a kaplih pet chu akimun ahi. Dutch in jong binoculars in aga ven ahile, "Are, chupau USA mi bou le thingnoi mi langa pan vanga, ipi ti deh duh nange kahethem thei ahi," atiuvin. Tichun camp sunga chun agalut uvin thingnoi miho chu ban neichan akaplih tauvin camp chu asutheng tauvin ahi. Hiche thingnoi mi pang lah a chun numei khat jong chu ajaovin tha ding atiuvin ahile, Dutch chun, "Eh, numei kithat ngai hi, that hih uvin, hing hoi uvin, man uvin," tin ahin man tauvin ahi. Hiche jou a chun Dutch loi ho khat chu ahungin, "Ahipoi, bai bolkhel khat inei tauve, minister pa kimu mong mong hi ipi ti ham, laiya um ding dol tah ahin," tin asei tan ahile amaho jong lungdong tah in aum tauvin ahi. Chuphat chun Dutch jong lungdong tah in akigel tan. "Ahi, sepai lamkai pa, ihung tem pa hin ilhep chavei u bou vinte. Ahiloule aloipa, ahung kilhenpi pa hi kidong le phante," tin aloipa koma chun achen, alo lameh in, "Ipi ti, ipi kisel gum ham neiseipeh in," tin adong tai. Chuphat chun aloipa jong, "Minister pa lhep lha imo ahitai, ama hin lungthim abol a, akichat pen thingnoi mi akithasah uva, aman power achoi theina dinga akingaito ahitai," tin aseitan. Chuphat chun amaho gangchel in inlang akile tauvin ahi. Lampi akiholmo tauvin, hitichun suhna ding athei tapouvin ahi. Hinla chupet tah chun numeinu chu ajamdoh guin ahin mat nu chu, hinla aganung mat thotho uvin ahi. Hitia numeinu amat got lhon laitah chun chunglanga Predator sahempa chun a laser chun ahin kap tan ahile, meithal sanga gimnei hi chun apetpet chun pasal khat chu akaplih jeng tan ahi. Athi chu athang jeng tan, hitin aloipa chu apeng jeng tan ahi. Aloipa pen gin ajah phat u chun khat ho jong ahung lhei tauvin ahile, hitichun ahol uvin le koima amu tapouvin ahi. Aloipa vang chu thingphung a chun abungbun ana kikhai kit tan ahi. Hitia sahempa chu ahol laitah u chun anung langa pat hin a laser chun ahin kap kit tan ahile, sepai khat chu akaplih kit tan ahi. Khat ho jong hiche sahempa chu ave uvin ahile, amang jeh chun akimu thei tapoi. Chuphat chun blind shot abol tauvin, brush in ameithal ho chu akhen den jeng tauvin ahi. Hitia amadon cheh akap nauva chun sahempa jong chu akap kha tauvin, hitichun athisan chu green color thet thet in akithe thang jeng tan, sahempa jong chu ajamdoh jeng tan ahi. Sahempa jong thingphung chunga kapkha nau kijana pen gin chu sepai ho loi chun aja kit tauvin. Chuphat chun hoitah in kigotna neiya thang hoitah kama bolchah ding ati tauvin ahi. Hiti chun Saki thang, Mecha thang, Piel thang kiti, Sou thang, thang kiti phot phot chu akam tauvin. Thilhapa chu angah tauvin ahi. Phat chomkhat jouvin hiche Sahempa chu ahung kit tan ahile, hiche lenthang adoh uva chun a-ot tan. Chuphat chun amaho adellut tauvin ahi. Ahinla Sahempa chun akhut a meithal laser tobang chun ahin kap tan kit in aleng chu ajamdoh kit tan ahi. Chuna chung chun achun thinglhang thang koi u chu ahin kap tan pin ahile, amaho lang mi khat chu athat kit tan. Tichun thilhapa Sahempa chun anuisat in ajam kit tai. Hiche Sahempa, Predator pa chu mang jep jep ahi jeh chun amu thei pouvin kap ding ti jongle, chuphat chun amaho jong kichauvin amun mun a chun akisel jeng tauvin ahi. Hitia Sahempa chu akichat uva akisel laitah chun Sahempa chun thingphung a kon chun ahin vetuh chet in, akisel nau mun laitah chun laser thum in ahin kap tan ahile, aloipau khat chu achalpang laitah akhahpeh kit tan, athi kit tan ahi. Aloi teniu chu hiche Sahempa chun athapeh ding phat chun khat ho jong chun ahinna ding chu ahin kibol uvin, gamlah a chun thinglhang kijam lah a chun ahung jam tauvin ahi. Alangkhat langa hiche loipa akisel khompi pa jong chu hiche Sahem chun athat kit tan ahi. Hiche Sahem chun ajam ho loi jong chu ahin del phei peh kit in thing chunga chun akikhai in, hitichun alah uva pasal khat pa jong chu ading lai chang chun akaplih kit tan, athatdoh kit tan ahi. Dutch in jong aloi ho kisukha khat chu alengkou va ahin tahdoh ahin jampi got in, hinla ajampi got laitah chun Sahempa chu ahin kap kit in, hinla aloipa chu akaplih chet tan ahi. Chuphat chun Dutch jong alainat behseh in brush in akhen kit tan, aginchatna lang chu amadon in akap kit tan ahile, thilhapan jong ahin le kap kit tan ahile, Dutch jong chu adah lang khat akap khan akile lhui jeng tan ahi. Chujou chun jam kiti in ahung jam in, hitichun waterfall umna khat kol a chun ahung kichom lha tai. Hiche jou chun vadung pang chun ana in ahin jep galkai in, hitichun bon lah a chun alal val behseh in akijam den jeng tan ahi. Hinla chupet tah chun anung langa Predator Sahempa jong chu ahung chom lha kit tan ahi. Chuphat chun ama jong bon toh kihal nang lah a chun akitol phei jeng tan ahi. Alangkhat langa thilhapa Predator pa jong chu ol ol in ahung choudoh in, hitichun pasal pa chu ahol in ahile, bon dimset ama ding chun amu thei tapon ahi. Hiche Sahempa mit chu mihem a toh kilou lou ahin, ama mit na chu thil jouse hi avom le asana bou kimu thei. Pasal pa chu bon ama dia chu amu thei lou ahitai. Dutch in jong hiche Sahempa chun hiche bon mat ho chu amu thei poi ti ahet phat chun, acha, hiche vang hi bon kinutuh chatna tha thei nahi ti tan ahi. Hitichun sou kiti, thang kiti ho hi chu ban neichan akamtuh chan in aloi ho jouse phula dingin akigo tan ahi. Jan in Dutch chun meisel chu adei in Predator pa chu hoiya na um ham hung in kangah e tin achou tan, aphin tan ahi. Sahempa jong Dutch in akou gin apen gin chu ajah phat chun ahung kit tan ahi. Chuphat chun Dutch jong meisel adet chu athat min tan, akigo tan ahi. Sahempa jong ahung chom lele tan ahile Dutch jong naicha um phat chun athalpi a chun amuh langa bam atoh a chun ahin kap tan ahile kap khel kit in hinla Sahempa vang chu themkhat chu akisukhan ahi. Sahempa machine ho chu themkhat akapset phat chun Sahempa chu alunghang in blind in ahin kap tan ahile Dutch umna chu ahin kap khan Dutch jong twi lah chun akilelut jeng tan ahi. Dutch jong akisukha jeh chun bon lah chun kangkang in ahung tol kit tan ahi. Sahempa jong Dutch jong alol in amah in bang jep jep nan anei in hitichun akhaisang jeng tan ahi. Sahempa chun hiche Dutch alol ameh pet tah chun ameithal a chu kaplih jing ding atin ahi. Hinla agel gel in ahile ama hi mi hattah khat hi bouvinte ti jeh chun ama sa kiladoh in amaichang Sahem lim chu akivetsah tan. Tichun kidelpi ding UFC type ho kikhettopi dingin single fight challenge abol tan ahi. Dutch in jong hiche Sahempa chu akikhettopi vang chun ajou tapon ahi. Chuphat chun anung chal chal in ajam jam in ahile songko kikah khat a athangkam, apel thangkam chu ahin mu tan. Chuphat chun Dutch in jong hiche Sahempa chu neihung attack in tin achou tan ahi. Sahempa jong Dutch in aphinna chu ajan ahile angaida val behseh in ahung lut got tan ahile chupet tah chun apel thangkam chu achut lep tan ahile apel thingdet tah chun Sahempa chu akhen mat deh tai. Sahempa athi green colour chu athang jeng tan, Sahempa nasa behseh in apeng jeng tan ahi. Dutch in jong song tum le tah khat akiman in hiche Sahempa chu tha le ding ati tan ahi. Hinla chupet tah chun ahung nui tan ahile Dutch in jong lungdon tah in aven ahi. Adan chu hiche Sahempa chun akhut a athi ding kona chu akhut a bomb, atom bomb apoh chu ameh poh got ahitai. Dutch in jong thil ho chu aven ahile hiche kium soh soh le phalou ding ahi ati chun ama jong ahinna ding ahin kihol in jam kit in ahung jam tan ahi. Ahile lampi a chun hiche bomb, atom bomb chu ahung pohkeh tan ahile, vo kara bomb chu papah bangin akhu akitung jeng tan ahi. A power ahat val jeh chun Dutch pu dinga hung teni vanleng sung jong chu a machine jouse chu jam jo chu asuse jeng tan ahi. Ahinla phat chomkhat jouvin hiche helicopter chu bomb pohkehna lah chu ahung lenglut tan. Dutch hall chun ahung hon tan ahile Dutch te jong chun akimuto tauvin ahi. Hiche jou chun Dutch chu vanleng helicopter lah chun in langa dingin ahin pupai tauvin. Hitichun thusim jong chu ahung kichai tan ahi.